Стресс. Куппайа турда. Ух ты! Чикати! Колевосечка, малюсечка. Иди-иди. Он пришел Идите маленькую. Видите? Там встречают, да, кто-то? Да. Знаете, там до дороги, да? Вода уже упала, только как она называется-то? Не доезжаешь, как раньше, до туда. До песочка, где здесь дорога. Он, наверное, знает. Да? Розовай да, бу курдук ваша кыпкы хан ханнан курдук. Чекай, буду. Что это пистолет? Ружье. Там тоже есть лежать. Мама, Хайва кими? Кимгинен? А? Алюшка. Аленушка да. Оливия. Энкен. Помня, Мия. Мия. Привет, Тары. Привет. Иди У меня есть пальцы, потому что полезет. Давай сиди дальше. Держи серединку. Моя сладенькая. Приветтере. Ким да танналик футта? Ким да танналик? Эрчиктан. Ева. Да? Уранна. Мааны эдьиийдэр, атас доҕор ыччаттар, убайдарбыт, урууларбыт, аймах билэ дьоннорбут, бүгүн биһиги Холболоох сайылыгар аймах сыдьааннарын ыһыаҕын эбээбит Мааппа, эһээбит Бүөтүр аймахтара мустан төһө кыалларынан бары кэлэн билсэргэ сананныбыт. Сирбитин уоппутун аһатарбытыгар улахан убайбытыгар Иван Петровичка биэрэбит. Аал уоппут иччитэ. Ыҥырыылаах ыалдьыттар, аймах билэ дьоннорбут, эгил-тэгил үктэнэн, күргүөмүнэн чооҕуһан, маанылаах остуолга үтүө санаа өйүөлэнэн, кэрэмэс кэс тылбытын этээри, кэрэхсиир дьоҥҥутун кытары кэккэлэһэн олоруҥ, диэн остуолбут Иккис кыыс Замятина Мария Петровна. Үс оҕолоох Афоня. Люба, Анжела, туран иһиҥ эрэ баһаалыстааттаатахпына баар кимнээх билбэттэрэ буолуо. Аһа. Кини тоҕус сиэннээх. Афоня биэс оҕолоох. Люба үс оҕолоох. Анжела биир оҕолоох. Инньэ гынан кэргэнэ Марков Иван Иванович. Кинилэр сэттэ оҕолоохтор. Бу күн сүрүгэр сэттэ оҕону көрдөрбүттэр. Хаамай улаханнара Петр Иванов, Иванов, Иванович, Петр Иванович, Жульяналыын эмиэ кыайан кэлбэтилэр, банкеттаахтар игин. Кинилэр үс оҕолоохтор. Икки кыыс, кыралара уол. Онтон иккис ол Максим. Максим ханна баарый? Ээ, ол турар. Үлэһит киин наада үлэлии сырыттаҕа дии. Наташа, кэргэнэ Наташата ханна баарый? Кинилэр түөрт оҕолоохтор. Үһүс кыыс Надя Сергейнаан эмиэ кыайан кэлбэтилэр, эмиэ элбэх да оҕолоохтор, алта оҕо. Сүөһүлээхтэр. Ванюша ханна бар? Ээ, куораттаабыт Ванюша. Уруйдаанатылаан. Оҕолоро бааллар үс оҕо. Үс оҕо дииллэр. Үстэр, үстэр. Отой мэккүһүмэ. Вера Сергейынан бүтэһик кыра кыыс мааны биир оҕолоох. Инньэ гынан Марковтар семьяларыгар үс кийиит, үс күтүөт баар. Вот. Аны саамай улахан убайбытыгар Кычкин Иван Петровичка тиийэн кэллибит. Кини Кычкина Матрена Ивановнаны кэргэн ылбыта уонна сэттэ оҕолоохтор. Ээ, тоҕустар эбит Бастакы Женя биэс оҕолоох, кини Роман диэн күтүөттээх. Иккис кыыс биир оҕолоох Жанна. Муся кэлбэтэх Ээ, биэс оҕолоох Муся. Баанньатына, ханна баалларый? Бүлүүчээнэ Сашалыын икки оҕолоохтор. Петя, Нина, бааргыт дуу? Бааллар. Үс оҕолоохтор. Күннэй, Валентин. Икки оҕолоохтор. Уйгулаана, Артур. Ханна бааргытый? Барбыт. Ээ. Аха. Ньургуйаана, Андрей. Биир оҕолоох. Ньургустаана. Диана, Ваня биир оҕолоохтор. Ээ, Вася, Кычкин Иван Петрович алта күтүөттээх, биир кийииттээх эбит. Оттон бэһис оҕо Кычкин Роман Петрович бу турар. Кини үс оҕолоох, икки күтүөттээх. Күтүөттэрбитин тур. Маркова Евдокия Петровнаҕа. Матаннанова Марфа Ивановнаҕа. Замятина Анжелика Петровнаҕа. Уонна Маркова Наталья Ильинична. Устан ааһар хонуктартан үтүөтүн эрит иҥэринин, көтөн ааһар кэмнэртэн кэрэтин эркэһээлээн, үчүгэй эри түстээҥҥит үөрүүнэн көрсүҥ, үүммүт күҥҥүтүн. Кыргыттар кэлэҕиттэр. Кыайан кэлбэтэ буол. Уонна баар суох мадьабар бэйэм кэһиибин сахалыы ытарҕа биэрэбин. Өрүн көмүс. Кэрэмичэр чапчарас көтөр кынат быылах Омичэрдэр ардыгар миигин куоныылаҕы Смотри, как мальчики делают. Он повторит. Ничего такого нет. Вот смотри, как мальчик будет делать. Сүрүөхтэрэ инни баар ситей күнэ. Бар эрэ. Лалахан күрэх буола турар дии да. Дәрэ. О, динник чучтары күшкө Хаста быраҕарый? Хагаланна да. Бастыгы ста. О! Круто! Эльдар! Икки пробный үстэ зачет. Дальше. Чабите. Вот с линии нужно кидать. О! Видите, Не стесняйся. Футболку оденешь? Хорошо. Кидаешь пять раза. Ча билген зачет патса. Вот ките бар, үстө бар. Молодец! Үөһэ бырах, үөһэ! Да, били последний Смотри. Сейчас ты будешь бросать. Почти. Так, ким кирер? Дальше. Хох бу ол кидин. Сейчас еще три раза. Еще три, не спеши, Радик. Все, зачет, да. О! У! Да, да. Последний. О! Все, сына, иди. Пробный. Хаңастайды. Хох, прав. Че, кидай. Че, утку кидай. Ай. Так, да, ағылы Все, блин, зачет. Ровно кетті. Круто! Не спеши. Возьми. Еще два раза. Все, все. Давай иди сюда, сын. Почти получилось. Ага, чуть-чуть. Буду все равно. Мам, я только умею прыгать. Посмотрим. Кустар брат! Гаджет турар да? Тура тура. Зимнев. Так, дальше кобак станет ола. Эме Артем, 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 Артем хайабдый. Артем. Молодец. Артем, Э, зо. Ата урустамы тиңиңит. Ханы сценарий? Кобак станет. Артем. Кел, кел. А, он покажет, посмотри. Три раза нужно прыгать. Не останавливайся. Давай, стой тут. Эй, чао. Прыгаешь три раза. И раз, два, три. Вот. Нужно прыгать дальше. Это пробный. Еще подальше надо. Все. Нужно прыгать. Раз, два, три. Дальше. Молодец. Круто. Сейчас все. Молодец. Посмотрим, как мальчик прыгает. Мам, О, я вот так. Ух ты! Ух ты! Вот, вот как надо было прыгать. Да, блин, Давай, Посильнее давай. Давай. Все. Давай. Давай, Кемина. Радик. Мам, я у тебя сломал. Давай. Нет, она не сломалась. До сюда надо, вот Рустам дошел до сюда. А я Давай, сейчас, сейчас зачет. Давай, одна. Все. Окей. Давай. Вот Рустам. Ыстанан болла. Ben ben bilergine давай барда. Чавар, зачет барда. Давай еще. Сильнее. Посмотри. Раз, два. Смотри, как прыгает. Ты должен так прыгать. Только я умею. Ну, попробовать-то надо все равно. Ылгара! Мам, я хочу писать. Вот смотри. Мам, я хочу писать. Да. Все. Сколько можешь, давай. Типа охтордылы да. А. За одну минуту сколько можешь, нужно прыгать. Смотри, как мальчик прыгает. Я только умею быстро бегать. Мам, Еще сможешь? Давай, давай, давай. Все. Ты видел, как он, он прыгал? Надо было так прыгать. За одну минуту нужно сколько можешь прыгать. Ага, этот мальчик, потом один мальчик, потом ты. А, не лежи. Вот так сиди, как мама. Двумя ногами. Вот раз, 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 раз. Что дальше? Да, блин, кемана сүүрэ жеже. Давай еще, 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 еще. Давай, давай, давай. Не останавливайся. Давай, еще. Обратно, обратно. Мам, Хас буолар? 15. Бу киһиттэн кыракый дии. Баскын биэрдэ. Ты чё бейсболку не одел-то? А бы ты я его. Таня. Дальше. А, все, все, Эти кылдың Давига на мене рауну. Сколько можешь? Ну, может, что? Onlara oğlu giderek kaldı. Давай. Стоп. Давай, Артем, Артем, Хотя, гынна. Во, Евгений, явно. Ева, Тура. Артем, сначала попробуй. Э, ханта. Давай, сколько можешь, давай. Раз, два, раз, два. Двумя ногами. Да все, иди туда. Нет, сына, туда иди сразу. Раз, два, три, вода. Раз, два, три и четыре. Да, да. Шесть. Benim bir bir dakika kalır. Семь. Barıların dönüp tabda bir yerin. Восемь. Ага. Давай дальше. Девять. Десять. Бу сака дядя. Манныка санар баттар. Скорее нет. Сейчас идут. Одиннадцать. А, стоп. Он бир. Так, ола такелер. Ким баар Иванна? Это бег! А? Сюда! Манна үрэхтээхтэр буота этэ да. Эй! Манна үрэхтээхтэр буота этэ да. Так, барды mı kelini заново? Заново, заново, Ровно. Бегай побыстрее, сына, иди. Ты же сказал, бегать умеешь, иди давай. Сними тапочки. Та, сними. Бля, тут тут. Э, манна сүүрэҕит, сюда! Манна сүүрэҕит! Манна, манна кэлэҕит, манна, сына! Артем! Артем, сюда бегаешь? Сюда, кэл, манна, кэл, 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 кэл! Я не понял, как. Я хочу домой. Что? Домой. Нет, Почему? потому. Мама, я хочу полетать. Мама, я хочу полетать дрона. Нет, говорю. Аты бүгүннэр үрдүгүт да. Бу. Аты мин аҕабын. Аты уунара эмит аллай. Эпитэ хапыта. Мам, А? мам. Мам. Мы тут оденься. Улоп. Хатан устаан да. Курах тэһэллэр билин. Ула Отопой медиа сад. На старт! На старт! Внимание, марш! Медер, медер кede келин. Артем, Артем, медер кede. Давай, иди за медалью. Клесай все. Ула Смотри, она. Ух ты, медалька покажи-ка. Медаль. Вау! Угу. Ай, куй. Оджа. Не, бабу. Назад, назад! Пап, я какую-то получил медаль. Ага, не подходи, я видео хочу снять. Почему? Потому. Артем! Это что дали? Сын. Сын. Это что? Вот за соревнования вот дают приз. А? Приз дают за соревнование. Вот с мальчиками соревнования. Что это? Не знаю. Потом посмотрим, откроем. Мам, я хочу дома. Мам, я хочу дома курить. Дома. Дома курить. Раз, Я хочу дома курить. Э, бу Батырдан дии. Батырда туһунан тураллар. Батырда. Бу эн Батыргын быһалаахпыт перистаах турар дур манна. Эй, Рустам. Эй, Рустам, сюда смотри. Э, хаҥа кайы турарда. Айы, уолгун көр. Это подстава. А то Лулу. Ана, аны бер, аны бер. Ким диэн Йолу? Радик. Тема. На фото посмотри. Два, три. Э, ол мен алып. Эй, bakalım kaptım kaptım. Ура! Энциклопедия бар ола бобка уолгун көр. Үс болду бутыгыне. Хая Ты же сказал дома открою. Бахы бади бади диким нагана карай. Бэлэм гитте, бэлэм гитте. На старт. Внимание, марш! Давай, Алета, давай! Алета, давай! Алета, давай! Ой, давай, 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 давай. Билигин туох темараны. Тоқтат, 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 тоқтат. На старт! Внимание! Марш! Сылдьабача. Мишка, Мишка лаппа батыры. Моторковтан кэтэһэбит. Ой, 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 ой. Хи-хи. Кылбачыга синил.